Chu ni tale tunin Staff Hall, Yangkai kimanchah nau, health camp ka visit nau hen lang, chule thil dang dang kamanchah nau kisei soh jou pon tin. Amani a kona akhohsah hon lou hen lang hile, Health Department a um ding sa thil jong ahipon. Hitabanga gamsung mipi le staff ho ina gelkhoh nau khat chu tunin jong tua seidoh nom khat chu ahi. Chule anina in, amani a kon hin, khohsah ding jal in tun CHC hung jousen ihet diu chu public toilet jong khu amani khohsah ding jal ahi. Hitia hi mipi te a dinga eile gonpeh u khat jong chu tunin, tua health sector ho, ahilouleh health department, gamsung mite, ahilouleh staff ho ikhohsah nau jong chu tua seidoh nom athumna in, Covid phat lai hin boina sangtah gamsung in ikitoh in, chulai hin kigong lou a thil khat hung soh ahi toh kilhon chun nasatah in gamsung hi ana sukha lheh jengin, hospital ahilouleh health center neocha khatcha ineina sung uva hin imacha jong facility ningning lou tah chan ahi. Adammo ho vilna ding jong hitia chu office in, government in jong gari eipeh lou ahi. Hia chu amani a kona hi Gypsy khat jong eina peuvin, chule hiche phat lai hin staff ho neh ding, chini bong noi, ahilou ahile neh le chah ding thil tamtah hi tunia umlou nu ilung deh deh hin nasatah in eina gelkhoh uvin, athil phabol ho hi tamtah hi kei in charge lom chu kahi lou jeh in tamtah ni ka kahesoh pon hijongle, alhangpi tampi ho hi ana kihe jou ta hijongle, tunin neokhat staff ho in gelkhohna ho, Covid laiya ipi ham kimanchahna hahsa tah tamtah lah hi, neh ding jong dukan kihong lou, ipi ipi bol u tam, tun idalhah phat uvin, ima igel nat lou maithei uvin, aphat laiya ihahsat dan ho chu iga nunggel ahile, hiche dinmun phat laiya tunia umlou nu, inei nun, hina khohsahna ho hi tunin CHC staff ten jong kasumil pouvin, thil phabol hon ho ti hi tunia hin. Chule, chule hin, chaina in, tunia OPD ticket kikahna, building lui a kona extend thang kibol jong khu amani, hospital kimanchahna room jong hinglou, hahsatna tampi tah ho chu ina boipina ho hi tunin kimu in, avel a kaga gel phondoh nom khat chu ahin. Hichun tunin keiho hin, ipi ham amin a hung mo ding a, chule athil phabol hon ho hi, hiche hiche ahi ti hi kiseidoh lou le, seidoh ding thil tamtah ahi um jeh a chu, neokhat chu ken golmo tah jongle sei kaga sei hin tin, hichun tunin jong inneipa pa jong keiho a konin ima bol thei, kamon theina jong chu kanei pouvin. Hijongle tuni ama loinu dammona le kisuhkhahna sunga hin CHC a ibol thei sun chu jania, doctor te hon eibolpeh uva, hospital val chu la eiho facility la toh talou ahi. Hisung guma abana dinga bol thei thei, hitia chu phat thei thei nabolpeh uva, doctor te hon, nurse te hon. Chuchu tunia hi chesao jou lou khat jong chu ana hi mai intin, hitijongle tunin hitabang insung thilsoh vangsetna ho hi CHC staff ten jong kalunghempiuvin, kapunauvin, kangailouvin. Keihon eikhohsah nau hi tunin keihon nangho kalethuh jou pouvin, hijongle kangailut jal u chun pon khat khu ving ting. Chuchu kangailut nau vetsah theina kanei pen u chu hitan kiti hi chaina kasei tin, staff u khamkham in, si a khu peu tin, keiho phat jong hichun kachaina koi kai chan te kakipah e.